Халлаан оройугар хара былыт хайа ыстанар да, онтон сүүһүн хаба ортотугар уоттаах чолбон курдук уот суодоку харахтаах, тобуга суох соҕотох атахтаах, тоҥолоҕо суох соҕотох илиилээх уот чымаадай ойуун үөһэттэн дүҥүрүн туппутунан түһэн тиийэн кэлэр да, балаҕан диэки таҥнара чарапчыланан туран тойук туойбута баланнык үһү. Сааттатай оҕолуур, күөйүмтэҕэй күн сыралыман тойонаан дархан хатын тоҕус уолгу тобоҕо буолбут хардарыылаах атахтаах халыан сириилээх халыадьымар бэргэн толбонноох бэйэҕэр үстэн уоҕайан дорообо буоллун Ытык бэйэ ыран кэлэр сириттэн дьорҕоот бэйэ сулуктуйан кэлэр сириттэн айаннаан тиийэн кэллим. Сэттэ кэлтэгэй ыйдаах тоҕус чуолҕан сулустар элэс хара дьоннордоох элэмэс дьахтардаах илбистээх киэҥ талаанай киэҥ киэлитин толорбут Олодуйар одут моойдоох уот уһуутай оҕонньор тимир аҕыластай эмээхсин уоллара түөт кырыылаах бүгүстээн хара үс саастааҕар ааһар албаска куотар кубулҕакка хотугу халлан уот уһуутай муоратыгар уһаарылла барбыта. Ол онтон эргиллэн кэлиитигэр Ол дойдуттан холооннооҕум баар буоллаҕына холбоһуохпун баҕарыам диэбитэ. Тэҥ дойдуттан тэҥнээҕим баар буоллаҕына сиэтэн ылыам диэбитэ. Онон буоллаҕына күн сыралыман тойонаан дархан хатын Күлүктээх халлааҥҥа көрдөрбөтөх былыттаах халлааҥҥа быктарбатах күн сир айыы кыыскытын үүтүкэйдээн куону бэлэмнээн тоһуйар үһүгүт диэн эрдэҕинэ үөһээттэн бүгүстээн хара илэ бэйэтин саҥата иһиллэн ааста. Күннээх буоллахтарына сырыыдык күннэрин харыгынан эрэгитэн сарыал халлааннарын кыһылынан кыннаран аан дайдыларын сиидэгинэн сиксийэн ылыаҕа. Кэрэ кыыстарын сири салгытын курдук сэмэн таҥара табатын курдук таҥыннаран туора туохталаах тоҕус хоҥор кугас сылгыны соҕотох атахтаах суодал маҕан остуолга туора тардан тоһуйдунна Дагаму сүрэҕим долгуйан туран туһа Тумускунан чупчуруйуом этэ, туһааннаах ойоххун чоомоонньутуттан туора харбаан ылыаҕым. Диэн эрдэҕинэ халлаан үөһэ өттүттэн иһиллэн аастаҕа, онуоха дьиэлээхтэр куттанан ааннарын хатанан кэбистилэр. Үтүө дайды бүөлэнэр үрүҥ күн сабыллар күнэ үүннэҕэ эдьээн иэйэхсиппит эргиллэн көрбөт да буоллаҕа аллараа тимириэхпитин уһукпут суох буоллаҕа үөһээ көтүөхпүтүн кынаппыт суох буоллаҕа диэн бараннар күндү күөгүл мас балаҕан үүтүрмэтин курдук үллэн тахсыар диэри үлтү симиллэн хааллылар дьиэ таһыгар тэлгэһэ былааныгар иккилээх оҕо оппокко имилийдин бардылар Онуоха холоҥсолоох хотон хоту төбөтүн диэкиттэн тоҥ сири тоҥсуйар курдук ньирисхэннээх туйах тыаһа хааман лиһирдээн тиийэн кэллэ да хатааһыннаах ааны тардыбытыгар сэттэ хатан тимир быта курдук быһастанан хаалла аан холуодалыын хайдан арсыын саҕа аҥас гына түспүтүгэр Үрдүгэр үс хаардаах бугул саҕа үрүҥ үөн үллэҥнии турар киһи киһитэ муҥур тиит харыйатын саҕа киһи тиийэн кэлэн холуода икки өттүттэн тайанан туран субу курдук диэн толкуйдаах саҥалаах буола турбута үһү. Хараҥа айыгыт халыҥ буруйгут тугун Ылдьархай бөҕө атаманнын аламан тыныгын Олот бэлэһигэр аалык буоларбын буолбаппын Ындайдым иччитин алгыһа билэҕин Диэн баран аспыт аанын сабан кэбистэ, арыычча алтахтаан, ача күөх отунан айаннаан, аан ийэ дайдытын аалай дьэҥкэ киинигэр киинигэр аһарыгыран үүммүт туруу туһулга маһыгар тиийэн субу курдук диэн тойуктаах буола түспүт. Өскөлөк бүдүрүйбэт бүгүстэн хоро диэн киһи илбистээх киэҥ толооно сибиир дойдуга төрөөбүт отор уот чымадай диэн ойууну ыыппытыттан куттанаммын Ийэ дойдум иэйэхситтээх ийэ түһүлгэ маһыгар этэ киирдим. Диэн этэн бүтэрин кытта Эрдэҕэс уулары түөһүн түүтүн курдук эбир былыт кэлэн халлааҥҥа тохтуу биэрдэ, этиҥ ньирилэччи эттэ. Ол кэнниттэн сыдьаан сылгы сиэллээх кутуругун тэнитэ туппут курдук сырдык сардаҥа мас үрдүгэр таҥнары санньылыйан түһэргэ дылы гынна да Аан түһүлгэ нэлим сиһиттэн нуоҕай төбөлөтүгэр диэри үстэ дьалкыйан хамнаан ылла, онно үөһээттэн саҥа дуораана иһилиннэ. Уруйум айхалым этэн баран эҕириэх икки ардынан көрөн баран чыпчылыйах икки ардынан Ураңқай сақаны суадая қарауыз ие котон эти кыһатыгар илдьиритэн буһардын. Байҕалга үстэ умсахтатын оно толуйдаҕына киһи буолун толуй батаҕына киһи Диэн саҥа дуораана сүтэн киирэн барбытыгар итэҕэс оҕоҕо икки кулгааҕа чуҥ гынан ханна да барбытын билбэккэ хаалла. Биирдэ өйдөөн кэлбитэ, тоҕус тоҥ тоҕус кырылаах тоҥ тиит саҕа тимир киһи суодуйа хара уус кыыл уотунан кытыастан олорор уот баргый быһатыгар быраҕан эрэрэ баара да ханна да баартын билиминэ хаалла. Биирдэ өйдөөн кэлбитэ уус таллан таас игиитинэн аалан кикирийэ турар эбит. Ол туран суодуйа хараҕы соҕуруу халлаан диэки тобулу көрөн туран тойук туойа турбута үһү. Бу бүгүҥҥү күннэргэ билигиҥҥи бириэмэлэргэ су сири сокуонунан үрдүк сир укаһынан тустаах үлэни ыытан эрэй хамы эҥэриттэн тутан тураммын ийэ хара көһүнүм тохтон туран үлэ бөҕөнү үстүннэх күҥҥэ үлэлэтим. Ол буоллаҕына бу тумары халлааным соҕуруугу өртүгэр үөскээбит тоҕусун кубулҕат дьүһүннээх 70 илбискэ үөрэммит мэҥэтэй халлаан кыыһа тоҕус туорахтаах дьаҥсала дьалбырдаах аан эҥилигэн уот чолботой удаҕан балтыам кэлэ тарт үлэлэбит үлэни көрөн дьэбэйэн дьылҕалы Диэн баран уус мэлис гынан хаалла. Онуоха уоттаах чолбон курдук харахтаах соҕуруу бөҕө наҕылган кыыла кынатын кыптыйдыы туттан кэлэн киһини хабан ылла даҕаны тус соҕуруу диэки түһэ турбута эбитэ үһү. Өр да көппүтэ биллибэт, өтөр да көппүтэ биллибэт, биирдэ өйдөнөн кэлбитэ. Уот тумара байҕал уотунан уһуура олорор уот байҕалыр аҕалла даҕаны ыктан кэбистэ. Сыгынньах киһини сэттэ уот итиитигэр үстэ түһэрэн баран өрө ыйаан таһааран Улуу Өрөгөйдөөх кырыдал Үүнэн турар кэккэ хара мастарга тоҥ харыйа саҕа, хаардаах бугул саҕа соҕотох таас уйа баарыгар тоҥ күөнүнэн баттаан сытыарыттан өйдөнөн кэллэ. Өйдөммөтүгэр эргийэ туруору тардан кэбиһэн баран тоҕус туораахтаах дьаҥсал дьалбырынан үс төгүл үрдүнэн эргийэн баран үс төгүл бүөбэл диэтэҕэ. Быһаҕа санаҥ ситэ курдук, итэҕэ сайыҥ туола курдук, Тойон ини убайбар суодайы хара ууска 99 бухатырдар уһарыллан бараннар сужулу Уот муораҕы соҕотох киһи оппокко чоҥойо буһан хаалтары сүүсүкүнэн эн ортон эритимири иҥирдэннэн Тохтубат хойууханыаныаҥ, хахайыкылы санааланыаҥ, өксөкү кыыл үөстэннэн, тирэммитиҥ дуу тиит буолуон, Таайаммытыҥ дуу таас буолуон, үктэммитиҥ өһүө буолуон диэн баран бу киһини туруору тардан кэбиспитэ уонна үс төгүл дьалбырынан охсон баран үс төгүл бүөбэл диэбитигэр уот чолбоодой удаҕан Сүдүрүүннээх сиринэн мүлдьү бөҕө бэлиэ бэлиһигэр үс төгүл силлээн биэрдэ. Куотар бөҕө куурҕаттаах буоллун, ааһар бөҕө ардайдаах буоллун, сүүрэр атахтаахтан түргэнин дьүһүлгэнэ буолан сылдьыаҕын, көтөр кыылтан күүстээҕин дьүһүлгэнэ буолан сылдьыаҕын, адьарай да дьүһүлгэнэн сылдьаргар көҥүл гына оҥордум, Урааҥхай саха илэ бэйэтин дьүһүнэ бэйэҕэр сырыттаҕа, ханна наада буоларынан түөрт дьүһүлгэнинэн тэҥҥэ сылдьаргар көҥүлүҥ диэн баран сүтэн хаалла. Онуоха буоллаҕына уот чолбоодуй удаҕан оҥорбут оҥоһуута хайдах эбитэ буолла диэн икки дабыдалын даллах-даллах гыммыта, үс хос тимир чыллырыы түтүүлээх, тимир түрбүү кутуруктаах, Атыыры хардарыта туппут курдук хардастыгас атахтаах, киэҥ халлаан сыыдам сырыылаах көй туруу кыыла буолбут эбит арай. Бу туран санаата былыргы дьыл мындаатыгар урут урукку күн үтүөтүгэр 30 сылы быһа босхоҥнохон үрүҥ күнү көрбөккө үтүө буорга үктэммэккэ үрүҥ аһы аһаабакка сыппытым ээ баара. Онуоха ол сыттахпына Киэҥ талана хааччытын иччитэ бүгүстээн хараҕа бургу, дэлэй буолан дьиэлиэҕим, булаҕай буолан былдьыаҕым, саргылаах айыыбытын салытан туран, өрөгөйдөөх айыыбытын үргүтэн туран, үс хос көмүс сүллүгэспитин төлөрүтэн туран, күннээххэ көрдөрбөтөх кыыспытын туора харбаан барыам диэн уот чымаадай ойууну ыыппыта ээ баара ээ диэтэҕэ. Инньэ диэн баран ириэнэх буору инньэ биилигэр диэри ибили тэбинэн көттө. Өр да көппүтэ биллибэт, өтөр да көппүтэ биллибэт, биирдэ аллараа көрбүтэ, тоҕус сиринэн тоҥ муус уобуруччалаах туруу муус дьиэ туругуран көстүбүт. Ону көрөн баран, Мүлдьү Бөҕө бу хара түүн туһааннаах дьиэтэ бу буолла диэтэ да тоҕус тумара былыты түүрэ тархарбаан ылан аллара куугунаата. Онтон тутуһан олорон дьахтар ууһун көрбүтэ ытык тириитэ ырбаахылаахтар эбит, баҕа тириитэ баккылаахтар эбит, эриэн ыт тириитэ этэрбэстээхтэр эбит, түөстэрин тылыттан үүнэн тахсыбыт соҕотох илиилээхтэр эбит, самыыларын кытыытыттан үүнэн тахсыбыт соҕотох атахтаахтар эбит. Эр киһи ууһун көрдөҕүнэ Өрүн оройугар сүлүүдэ түннүк курдук соҕотох харахтаахтар эбит, кирдээх сирэйдэрэ кэтэхтэринэн туһааннаах атахтара ойоҕосторунан хомуһун хара илиилэрэ кытыыларыттан эмпэрэ хара атахтара самахтарын туурайыттан үүнэн тахсыбыт эбит. Бүгүстээн хара илэ бэйэтэ көстүбэт эбит, дьоно ыһыах ыһа сылдьаллар эбит. Онуоха Мүлдьү Бөҕө бүгүстээн хара илэ бэйэтин эккирэтэ көттөҕүм диэтэ да икки сабарай кынатын тэбитэн кэбистэ, сулбуу тумуһун тутан кэбистэ, хара түкүрү тириитин бүтүнүүтүн адаарытан кэбистэ да, бу гынан баран ытык тыл силлиэмэ ытылларын курдук ытыйан киирэн барда. Өр да буккуйбутун билбэтэ, өтөр даҕаны Буккуйбутун билбэтэх адьарай аймаҕыттан алталаах от хаалбата оҕо хаалбатаҕын кэлтэгэй отууттан иэримэ дьиэттэн кэлтэгэй отуу саҕа ордубатах торбос тиритэ үтүлүк саҕа хонуу хаалбата. Ону көрөн баран Мүлдьү Бөҕө туус илин диэки түһэ турдаҕа. Ити кэмҥэ Илбистээх киэҥ талана хатан тас өттүттэн улуу булгунньах өрө үүнэн үллэн таҕыста да, үүт үрүмэтин курдук үнтүстанан хаалла. Онуоха ортотуттан үрүт күрүөтэ уон ордуга үс саһаан батахтаах, аллараа күрүөтэ уон ордуга икки саһаан батахтаах, түөрт кырылаах тимир кураах киһи ойон таҕыста да, Аан дойдута иин курдук иҥнэҥбитин курдук аан курдук алдьаммытын адаарда, былыты быһа ыһыытаата, халлаана хайа хаһыытаата. Диибин даҕаны Харыаннаах күммүн хаанынан кыыннарбытын, туһааннаах норуоккун туманынан буккуйбутун, байтан төрүөн бардамы тоттон төрүөн дохсуну, тоҥу суолу тордуурга бардын, ириэнэх суолу ириилииргэ бардын. Чабаччы туһутан кэлбит туһааннаах бэйэтин чопчу кырдьык тобулу солоон тиийэммин тоҕус дьулуруйар байҕалга ол Улаҕытыгар тоһуйан көрүөм бу аллаҕы. Аччаҕа дьарҕаат быһыыбытын ыл дьолуотун дьону көрүөхтэн. Ийэтэ даҕаны үс төгүл буору таптайда, сэттэ тугул хатаннык кыланна уонна сэттэ салаалаах үөрбэ тимир буолан аллараа дайдыга кылыгыр гынан хаалла. Онуоха Мүлдьү Бөҕө санаата бу хара түөкүнэ күөх от күүгэнэ хардаҥ от хаата өһүөннээх санаатын үктэл оҥостон аан дойдубун алдьата барда ээт бадаҕа Эрдэ тиийэрим буолар эҥиэтиттэн тутуһан көрүөм этэ, урут тиийэрим буолар уолугуттан харбаан көрүөм диэтэ диэтэ даҕаны, биир хонон айаннаан кэлбитин күн аҥаарынан боруостаан, икки күн айаннаан кэлбитин биир күнүнэн чиэрэстээн, аан ийэ дайдытан арҕаа саҕатыгар аарыгыран үүммүт тумул тыатын тойоно буолбут Тукулаан хайатын тумуһугар тиийэн олоро биэрдэ. Ол олорон дойдутун көрдөҕүнэ алталаах оҕотуттан ыла акыйбатахтар, күдэн сүөһүтүттэн көҕүрээбэтэх, салаа от хаҥдарыйбатах үүммүт маһыттан биир мутук хаҥдарыйбатах. Үтүө да дойдуга үөскээбит эбиппин ээ, хаайдыын да дойдуга айыллыбыт эбиппин ээ дии санаан баран, аан ийэ дойдутун аалай дьэҥкэ киинигэр аарыгыран үүммүт туруу түһүлгэ маһын хайтаҕа эбитэ буолла диэн тобулу көрбүтэ баара. Ол бас мас дуо нуоралдьыйар нуоҕайар төбөтүгэр кыһыл көмүс түүтүн курдук өҥнөөх үрүн көмүл дьүһүлгэнин курдук түөстээх кырдьыылаах харахтаах кырааскалаах тумустаах киэҥ халлаан кыталык кыыла кэлэн түһэн олорор эбит арай. Мүлдьү бөҕөнү көрдө даҕаны, тобулу көтөн тиийэн кэлэн тоҥ күөнүн алын кытыытыгар дабыс гына олоро биэрдэ, үс төгүл хаан-кы, хаан-кы, хаан-кы гынан үҥэн кэбистэ даҕаны, кыл күөмэйинэн сыыйан ыллаан кыыкыныы олорбута эбитэ үһү. Бүдүрүйбэт Мүлүдүбэҕэ үс хара күлүккэр үҥэн сүктэн эрэбиэн дьэн киир таас холтук иһигэр сүннү туолбут киһи сүрбэтигэр түһэр өлбөт мэҥэ уутун тэриттэрэн саһыарбытын кырадыман айыы уола кырадыман бухатыр харабыллан турар күҥҥэ күҥҥэ Диэн үрүҥ көмүс биһилэх курдук туналыйан сүтэн киирэн бара турбута эбитэ үһү. Онуоха Мүлдьү Бөҕө Аан ийэ дайдытан аалай дьэҥкэ киинигэр туругуран тутуллубут тоҕус тойон бааба сэргэлигэр тобулу көтөн кэлэн туһааннаах төбөлөрүн үмүрүччү тардан туран тойук туойа турбута эбитэ үһү. Бу иэнигейин үөскэбит илгэлэх ийэ дайдым илэ чахчы ийэм хит әрэ О буоллаҕына күнүм ханыттан көтөр күнүм буолла Андайдыбыттан арахсар күнүм буолла. Киирбэт толомон күнден суаҕы Орааҥхай саха өлбөтөҕө диэн суаҕы Диэтэ даҕаны, күөх халлаан көй киинэ манан буолаарай диэн үс түүлээх от түргэнин курдук үс сыл устата өрө көтөн тахсыбыта эбитэ үһү. Ол тахсан аллараа көрбүтэ орто дугуй буо Киил айа кирсин курдук өрө кэдэрийэн тахсыытыгар тиийбит эбит күөҥ халлаана саа курааҕын курдук таҥнары санньылыйан түһүүтүгэр киирбит эбит. Ол үксүүтүгэр үүт таас хайа өрө үүнэн чочойон тахсыбытыгар тиийбит эбит. Бу маны өҥөс гынан көрбүтэ аллара түөрт кырыылаах таас дьэ өҥөлдьүйэн көстөрүгэр тиийэн кэллэ. Ол көрбүтүгэр тоҕус кырыылаах тойон сэргэҕэ сэттэ нэлим силис, сэттэ былас нэлим силистээх, үс былас өрөгөйдөөх көҕүллээх, икки битийэр санныттан үс хос үрүҥ көмүс кынаттаах, алаҕар харахтаах анаарбатах, аан дайдыга үөскээбэтэх ат сылгы кэлэн бааллан турар эбит. Ону көрөн баран Мүлдьү Бөҕө үөһэттэн түһэн тиийэн кэллэ. Онуоха үүт таас дьиэ түөрт түннүгүнэн тайаан түннүктээх эбит. Ол түннүгүнэн иһирдьэ көрбүтэ биэс былас биэкэйэр бииллээх, алта былас дарайар сарыннаах, сыыйыы тимир курдук сындааһыннаах буолуон сөптөөх, эрийии тимир курдук иҥиирдээх буолуон сөптөөх. Укулаат таас курдук уостаах, чочу таас курдук муруннаах, киэргэйэн кичэммит таҥастаах киһи киһи тоҕус куруулаах тойон остуолу туу тардан кэбиһэн баран туллук кыылыттан тэбиэнигэр диэри куобаҕыттан кыталыгар диэри байҕал балыгыттан мундутуттан тиит балыгар диэри мунньуллубутун харгыйбыт киһи быһыытынан хаһыйа тардан ылан Харыһыктаах айааҕар хаалыы турар эбит. Тоҕус муунталаах тоҥ болгуону тиит уһаакка томнуу турар курдук лиҥкинэччи симэ турар эбит. Маны көрөн баран Мүлдьү Бөҕө санаата аттыгар киирэн турдахпына алаҕар хараҕар көһүннэхпинэ эйэҕэс тылынан кэпсэттэхпинэ аччык өлөн киһини аһыттан матырыа суоҕа дии сатаата да алтан халҕаны арыйа баттаан кэбистэ. Онуоха аан холуодата санныттан алта тутум бадахтаах кыараҕас буолбутун икки бобуо баппаҕайынан иирэ тарах курдук иҥнэритэ анньан кэбистэ да иһирдьэ көтөн түстэ. Олорор сир диэн ончу суох дойдута эбит, онуоха уҥуо диэки буоллаҕына туруук таас баттата баарыгар туһааннаах төбөтүнэн тиийэн анньыллан турда. Дьиэлээх киһи туох да киирбитин тобулук санаан кыайан билбэт гына тоҕуоруйа харгыйбыта сүрдээх эбит. Кэмниэ кэнэҕэс тотон дьэ уурайда. Таас дьиэтин тула көрбүтүгэр баара бахтаа баҕанатыгар туһааннаах тоҕус кырыылаах дьиэтигэр тоҥ харыйа саҕа киһи туора киһи туу киирэн турарын дьэ өйдөөн көрдөҕө. Оонньо диэн баран орто дугуй буортан урааҥхай дорҕоото ойон тиийэн кэлиэҕин сатаммат дойдута этэ бу манна үс үс курдуулаах үтүгэт алын аллараа баар диирдэрэ онтон адьарай ааттааҕа хардыылааҕын атамаана Ааппын ааттаан кэлэн алаһа дьиэбин арыйан турдаҕа дьиэтэ да оботтоох уорааннаах, кыларыйбат кылааннаах, уһун субэ батаһын ыалдьыт киһитин улаан ньуурун диэки утары уунан туран субугурдук саҥалаах буола турбут үһү. Бойоко, бойоко, Хара харах көрөбөтөх, хаптаҕай кулгаах истибэтэх үс бүүрүктээх үтүгэт бөҕөттөн өлүү киһитэ өрө күөрэйэн турдаҕын. Орто дугуй буор илин тардыытын олохтоох харабыла мин буолабын. Мантан илин саамай үтүө дойдулар буолаллар. Маны сатаҕай санаалаахтар дабайар күннэригэр самнарыта сынньаҥҥыны кыйдыы туру диэн дьаһаллаах харабыл мин буолабын. Күн тэгиэримэн диэн бухатыырбын. Хараҥа айыыга киллэримэ харахпар көстүмэ халбарыйа тар туос быыстааҕынан тоҥолуйа тар уллаҥа усталааҕынан уларыйа оҕуһ Инньэ диэбитигэр мүлдьү бөҕө өрө эккирии түстэ да икки хараҕыттан чаҕылхан уоттар таммалыылларын курдук уоттар сырсан түстүлэр курусуна тэбэрин курдук халыҥ иҥиирдэри өрө мөҥүөлээтэ даҕаны өрүлүгүлүү түһэн баран Бойоко, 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 хорды оҕолор, оҥойор уолуккуттан утары харбаҥын көмөлгөндөөх төскүтэн күөйэ тутаҥын көрүҥсэ ордоҕуттан күүстээх бэйэҕинэн көҥө хаҥы анньаҥын көрбөтөн тараргын көрүллэ Диэн баран өрө эккирии түспүтүгэр дьиэлээх киһи охсуох бокуой биэрбэккэ Мүлдьү Бөҕө уолугар уон чаарылаах тарбаҕынан кэлэн түстэҕэ. Онуоха Мүлдьү Бөҕө күн тэгиэримини нэлэгэр түөһүттэн тилийэ харбаан ыллылар да, дьиэ иһигэр төгүрүк оонньуур курдук өрө ытылланнар таһырдьа ойон таҕыстылар. Үс түүннээх күн охсуһуулары онно сөҕүрүйэ быһыытыйда, Мүлдьү Бөҕө обургу күн тэгиэримэни үс хаар үс былас хаардаах үрүҥ таас тааска тиэрэ ууран кэбистэ даҕа нэлэгэр тууһугар хамсаабат гына хам олорон кэбистэ. Онуоха күн тэҥиэримэн өлөр киһи кэриэһин этэрин курдук кэпси кэмиринэ сыппыта эбитэ үһү. Айыы сири тойон аҕабара күн нууралдьын хатыҥ ийэбэрэ күүлэйдии тахсан бараммын дьиэбэр киирибитим Оппун оттон тоһуйар амтаннаах аспын астаан уурар аҕыс былаас саалай долгун суһуохтаах күн туналымса куо диэн балтым сирдээн тимирбитин билбэтим халлаанан көппүтүн өйдүөбэтим Ону көрүдөөммүн 90 түүннээх күнү мэлдьи Чураадытан айаннаабытым баара, сир бааһа баранан модун таас хайа үрдүгэр тиийэн тохтобутум. Ол хоту өрүтүгэр уотунан умайа турар муораны көрөн куттанан халаһа дьиэбэр алта ыйынан төннүбүт күнүм Чук өлөммүн аһыы турар этим, акын аттаабатаххар эрэ хомойо баардым. Диэбитигэр мэлдьи бөҕө буор сиргэ төрөөбүт буорун хара быара сымнаата долгуйа быһыытыйда. Ойон тура эккирээтэ киһитин иринньэх оҕо курдук көтөҕөн киллэрдэ, кэтэҕэриин ороҥҥо сытыарда, кии суорҕанынан сапта уонна үрүлүйбүт дьүһүнүн үс төгүл үрэн кэбиһэн баран эн тускар барабын диэн маргыйгыбакка таһырдьа ойон таҕыста. Үс төгүл үҥкүрүс күһэлэс гына түстэ даҕаны икки хос кынаттатаах көй халлаан туруу күүмэгилгэн кыыла буолан сэттэ тэргэн саа буулдьата сиппэт түргэнинэн тус хоту түһэн бара турбута эбитэ үһү. Хотугу доҕо мохтобот модьоҕото буолбут модурууннаах модун таас хайа улахан очуоһугар тиийэн таллан таас ытыһынан тайана түспүтэ эбитэ үһү. Бу хайа хотугу өттүгэр унаара көнөөрү үлэ уот кыстыгын саҕа уотунан уһуур олорор уот байҕал көстүбүт. Ол хотугу өттүгэр буур тайах түөһүн бурайа ыспан кэбиспит куту мунаа күдэрик хонуу көстүбүт. Ол хонуу дуларыйар киинигэр үүт таас хайа өрө үүнэн тахсыбыт. Ол хайа ортотугар мунаа күдэрик хонуу көстүбүтүгэр тиийэн кэллэ. Онуоха буоллаҕына тимир балаҕан өрө чочойон олоругар түмэн дьайаан кэлэн түмүлүллэн түстүн диэн түннүгэ суох эбит. Аҕыс сарадах буруота анаһыйан күөрэйэн тахсан эҕирҕэн таас үөлэстээх эбит. Балаҕан тулатыгар тоҕус тимир ураҕаска аллараа бөҕө гиэниттэн тоҕус киһи моонньоох бөҕө сүнньүлэрин үүтүттэн туруору ханньаллан тураллар эбит. Мүлдьү бөҕө тимир болооҥҥо айаннаан тиийэн кэлэн хотугу муннук диэки собус-соҕотох соҕотох сүлүүдэ таас оҕото баары баарыгар уҥуо чуор кулгааҕын эпсэри анньан иһиллээбитэ баара. Улуу уус хатан укулаата харбааччы илиитинэн кыыбырҕаччы аала турарын курдук кыыбырҕас тыас иһиллибит. Онуоха Мүлдьү Бөҕө дьолуо таас тумсунан сүлүдэ түннүгү тоҕо булгуйан кэбистэ да, иһирдьэ диэки эргим-ургум көрбүтэ баара, тоҥ харыйа сосоҕо уот сомолук уот оттуллубут эбит. Онуоха холумтан кытыытыгар саасарыы күн сардаҥатын курдук чабырҕайда, киирэр күн килбиэнин курдук иэдэстэ, Таҥас бүтэй этэ көстөр, эт бүтэй уҥуоҕа көстөр, уҥуох бүтэй силиитэ дьалкыйар, далбарай чыычаах курдук дьахтар киһи барахсан олорор эбит. Ол дьахтара тутум бадахсаах дохсуур таас быһаҕынан тоҕус торҕон бөрө төбөлөдүн тууспан уокка кутан кэбиһэн баран ороон таһааран Хоһоон кыһалҕалаах хоһооҕутун кыыбырҕаччы кыһыйа олорор тыаһа эбит. Мүлдьү бөҕө дьолуо хаан тумсун атыҥнатан саҥара олорбута эбитэ үһү. Бу иэнигейин үөскэбит илгэлэх ийэ дайдым илэ чахчы ийэм хит эрэ о буоллаҕына күнүм ханныттан көтөр күнүм буолла Андайдыбыттан арахсар күнүм буолла Кирбэт толомон күнден суаҕы Орааҥхай саха өлбөтөҕө диэн суаҕы Ийэбитигэр дьиэлээх дьахтар күн тололоҥса, көлүөс чыычаах курдук күөгэйэ уҥан барда. Тоом күөс быстыҥа нууранныы сытта. Ол кэнниттэн олоро биэрдэ даҕаны үрүҥ чөмчүүк чопчутун курдук үрүҥ хараҕын уута үрүҥ ньууругар үҥкүрүйэн түһүлээтэ, омоонноох уоһун атытан умсурҕаннаах олоҕун туһунан кэпсии-ипсии олорбута эбитэ үһү. Үөт кырыылаах холуодунай түннүгү тоҕус кырыылаах дьоллоох тумсунан тоҕута иһиргээт кэбистэ да чабычах курдум балаҕай ытыһынан дьахтары дабыс гына харбаан ылла. Хаҥас бадайҕаны тыһыынан сирэйин арҕаа гына кэтэҕин бэйэтин гиэнин өрө тутан кэбиһэн баран дуобат курдук тутан көрдөҕүнэ содун уҥуоҕуттан суон иннэ үүтүн курдук токурун булбатаҕа сиэдэрэй дьүһүнүттэн синньигэ синньэ кылаанын саҕа эҕэтин булбатаҕа ол гынан баран мүлдьү бөҕө бу курдук саҥалаах буола олорбута эбитэ үһү. Харытыҥҥын харыһын көрүөм хары халбыкос сымытын курдук үс хостас догой балакы оҥорум боһортотугар бар буолуоҥ тоосаргы диэки эйигин үүрэн кэбиһиэм мин ийэлэх аҕам дьолломаҥын тусаларыгар бар буола түөм үтө убайым хаһыдьыр бэргэн үөрэн көтөн көрсүөҕү токор ойох успуттан туары кустуон утуйар туонах доҕор көрдүбүн диэҕи маны Аналын көр, дьэ тугу диигэн? Дьон туох диигин диэбитигэр күн тулан ылыҥса, үстэ хаҥкы хаҥкы гынан кэбистэ да, кэннинэн кэхтэр санаата суох буолан, субу курдук диэн тойуктаах буола олорбута үһү. Үлэ-хамнас дьарыгар өрүмөлтөх мин буолуом. Ноҕотуолах сүрэҕим төбүлүө бүтүн иннигэр Дьолуолах туттум тутумунан толкуйдуургар кылгас буолуо диэн толкуйдуургар этэбин бэйэҥ Диэбитигэр сөбүлэһэн тылларын бэристилэр, Сугай сүөһү сиэтиитэ суох соноҕос, сылгы үүрүүтэ суох ураа муостаах, сиэтиитэ суох күндү түүлээх бэлэҕэ суох халыҥ хамаандатыгар хараҥа дэлэй дьонугар хара сиргэнэ харыһыйбакка туран халыҥ урууну тэрийиэххэ сөптөөх өрөгөйдөөх үтүө үгэс быһыытынан кэтит дэлэгэй дьонугар Тойон сүрэхтэрэ доҕуруйар диэри дохсун урууну туругурдуохха сөптөөх диэтэҕэ. Ол кэннэ ахтаа байтаһыны бүтүттэрдэ, ураа муостааҕы талгэттэрдэ, ыраах бөҕөнү атынан ыҥыртарда, чугас бөҕөнү сатыынан хамыйдарда, омолой олоҕун курдук омуннаах олоҥхо олоҕун курдук уруу тэрилиннэ, дьэргэстэй ыһыаҕын курдук бардам малааһын саҕаланна.